Halo, assalamualaikum. Kembali lagi bersama saya Eliananta. Gimana kabarnya kalian? Alhamdulillah, semoga sehat walafiat ya. Teman-teman lagi ngalamin batuk ya? Aku punya resepnya loh dari Dokter Zaidul Akbar. Nah, aku punya dua resep CSR, yaitu yang pertama batuk berdahak dan yang kedua batuk kering. Bahan-bahannya sangat mudah ditemukan dan tonton terus sampai habis ya, dan jangan di skip biar teman-teman tahu cara pembuatannya dengan benar. Nah, jangan lupa ya, like, share, dan subscribe. Nyalakan tombol loncengnya. Terima kasih. Nah, bahan-bahan yang dibutuhkan yang pertama yaitu ada 2 buah jeruk nipis. Ini jeruk nipisnya udah aku potong-potong dan udah aku bersihkan ya. Terus 300 ml air hangat dan ada madu. Ini aku pakainya madu murni ya teman-teman. Nah, pertama-tama kita peras jeruk nipisnya pakai saringan ya. Oke, ketika jeruknya udah dimasukin semuanya, kita tambahkan madunya ya. Madunya 2-3 sendok makan. Tuh. Dua. Kita aduk. Diminumnya 2-3 kali sehari. Dalam keadaan perut kosong, ingat ya, jangan pakai gula ataupun sirup karena khasiatnya akan berbeda. Jangan lupa berdoa ya sebelum meminumnya. Manfaat jeruk nipis yaitu meningkatkan kinerja pencernaan, menghambat penuaan, meningkatkan daya tahan tubuh, mengobati batuk, dan menyembuhkan batuk disertai influenza. Nah, bahan-bahannya yang dibutuhkan yaitu ada sejempol jahe. Ini jahenya udah aku iris-iris ya. Teman-teman juga boleh kok dikeprek, yang penting sejempol jahe ya. Terus ada ini air. Airnya yang dibutuhkan 300 ml. Terus ada madu, pakainya madu murni ya. Pertama-tama kita masukkan airnya. Terus setelah itu masukkan jahenya yang udah diiris-iris ya. Ini sambil diratain. Gunanya hanya untuk meresap dari jahenya ini. Ketika udah keluar butirannya kayak gini, kita angkat ya, jangan sampai mendidih ya teman-teman. Kita matikan kompornya.
tuangkan jahenya tadi. Ini udah, kita tunggu sampai hangat dulu ya, baru dimasukkan madunya. Diminumnya 1-2 kali sehari dalam keadaan perut kosong ya. Ingat ya, sebelum meminumnya jangan lupa berdoa. Manfaat jahe yaitu meredakan mual, mengatasi masalah pencernaan, meringankan batuk dan pilek, menurunkan kolesterol, meredakan sakit otot. Nah, gampang kan cara buatnya? Bahan-bahannya juga mudah ditemukan loh teman-teman. Mari ubah hidup kita dan hijrah ke herbal ya. Jangan dikit-dikit obat. Ingat ya, jangan tambahkan gula ataupun sirup. Pasti khasiatnya akan beda ya. Jangan lupa like, share, dan subscribe ya. Nyalakan tombol loncengnya. Terima kasih. Pilih yang mana ya? See you next video. Enak banget. What's up?